Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Deviana Agustin, P19B, NIM P19064. Saya di sini akan melakukan tindakan prosedur baku efektif. Adapun alat dan bahannya, tisu, bengkok, perlak, pengalas, pot sputum, air hangat. Menurut data yang diterima, pasien Tuan Karman mengeluh sesak saat batuk berdahak sulit keluar. Pasien terpasang oksigen nasal kanul 2 lpm, infus RL 30 TPM, dan tekanan darah 120/85 mmHg, 7,5 derajat Celcius, nadi 100 kali per menit. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif pada pasien yang bertujuan 1. Membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret, 2. Mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik, 3. Mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Selamat pagi Bapak. Pagi Pak. Perkenalkan, saya perawat Deviana Agustin yang berjaga di shift pagi dari pukul 7 sampai pukul 2 siang. Saya akan menjelaskan prosedur tentang batuk efektif, yaitu nanti Bapak saya bantu untuk duduk. Setelah itu nanti tangannya diletakkan di dada sebelah kiri, satunya di perut. Nanti rasakan pengembangannya ya Pak. Setelah itu ikuti instruksi dari saya. Tujuannya yaitu untuk membebaskan jalan nafas dan akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik. Yang ketiga, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Baik. Apakah ada tindakan Pak? Baik. Saya bantu dulu ya Pak. Melakukan tindakan, Bapak minum air hangat dulu ya Pak. Nanti Bapak letakkan satu tangan di sebelah dada kiri dan di perut. Nanti rasakan ya Pak pengembangannya. Nanti saya hitung sampai 3 hitungan. Saya contohkan ya Pak. Usahakan mulut tertutup ya Pak ya. 1, 2, 3, hembuskan. Bapak tahan nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Nanti tahan ya Pak, tapi buka mulut nanti. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Baik. Nanti Bapak tarik nafas. Nanti Bapak tarik nafas 2 kali. Habis itu ya Pak ada kan ya Pak. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, gerakan Pak. Permisi ya Pak. Setelah sudah melakukan tindakan, apa yang Bapak rasakan? Baik, nanti saya akan kembali lagi ke sini ke jam yang akan datang untuk mengikuti ini ya Pak. Nah, apabila ada yang ditanyakan, nanti silakan bisa tambah di atas ya Pak. Sekian video tindakan batuk efektif dari saya. Apabila ada salah kata, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.